Masicamakusheni uGqobhoza Mbalo uthangana kaGoli lo igqirha lasemabambeni eSomerset East. Ubunomntu ophambanayo ekhayeni okanye wena uyazibona ungumntu ochochola impambano, nceda udibana nothangana. Umntu oqala impambano iimpawu zaloo nto umbona ngokuhleka eyedwa. Uyayibona le nto ayibonayo yena, uyayiva le nto ayivayo, avele aphele intsini eyedwa. Omnye akazinzi apha endlini, athi ehleli athi esekhitshini abe esefranti, abe eserumini, aphume kule rum aye kwenye irum. Uhleli loo nto esihla apha endlini. Zizo ke zimpawu zempambano ezo ziyamqala. Omnye aphendulele nempahla le uyinxiba, emdala ke phofu, aqale iinto zokutshaya, iinto ebengaqhelanga ukuzenza. Omnye unomsindo omkhulu ade abethe nasebazalini, abethe impahla apha endlini, ayophule, akhuphele ukutya, igrosari esezikhabhathini ayigalele phantsi. Zimpawu zempambano ke ezo. Omnye athande ukuhamba ngeenyawo angafuni naloo manzi ukuvasa. Omnye avele aduke angaziboni uba uyephi iintsuku, akaxeleli mntu, akafumaneki nasefowunini. Kude kubonakale uba ngoku makade asiwe kwezaa zibhedlele zeempambano zabantu abaqalwa yingulo yasentloko, ne-mental institution, ofumana inaliti kuba ngeenjongo zomthomalalisa. Iyaqala ke ngelo hlobo impambano. Omnye uva abantu abathethayo phofu ubava yedwa, aphinde kuloo nto leyo aphele ebophela namalaphu entloko, afake iintsiba noba ngamasiba enkukhu okanye iintsiba zencanda, iinto ezikumila kunjalo, abe ndlongondlongo, ahlale yedwa, azitshixele, azivalele. Yimpambano ke leyo. Omnye athande uya nasemfuleni, emahlathini nje for uyofota iintaka, afota amanzi, afota imithi. Uthetha emva naphambili ke lo mntu, ngeke akwazi noyicacisa nale nto uba uyenziswa yintoni. Zimpawu zayo ke ezo ziyaqala. Omnye aphume ahambaze apha endlini, funeke nina nimxelele uba uhambaze akaziboni yena. Yiyo ke leyo. Uthanda uzitshixela, uthanda uthetha yedwa, ubona abantu abangabonwayo, uva abantu abangava, uva abantu eningabaviyo nina. Nokutya oku angakufuni ukutya iintsuku. Omnye athande ii-drugs, yiyo ke leyo, iyaqalisa impambano. Omnye asebenze ngamandla, jika ilanga okoko umntu usegadini uklina iyadi, kodwa uklina umi kule ndawo inye, umsebenzi awuhambi wona, kodwa usebenza imini yonke. Xa ujonga le nto ayenzayo ayibonakali, iyaqala ke, iyamchochola umntu ngelo hlobo. Iza ngelo hlobo ke ebantwini. Naxa ethetha yedwa kuthetha loud. Xa uzama uyilandela le nto ayithethayo ufake imibuzo, akakwazi uyicacisa kuwe. Suka benomsindo. Nakwiintlanganiso zabahlali uba uyaxoxa ufumanise ufuna kuviwe yena into yabahlali, afuna uyenza into yakhe, kumanyelwe yena, yonke into ibe ngaye, abakruqule nabantu. Iyamqala, iyamchochola ke loo nto. Ingxaki yokulibala yiyo leyo. Omnye ade afune notshisa ubuhlanti, tshisa impahla, afune utshisa nendlu, uphule ezo festire, uviolent, undlongondlongo. Yiyo ifikile, ade asebenzise nezikhali, kubizwe namapolisa, naloo mapolisa uyalwa, uyawathuka, ufuna uwabetha, phofu uyawabetha. Yonke ke leyo ngamageza ke lawo aqalwa yingulo yasengqondweni. Omnye ade abuye emzini uba indoda, ade aluze umfazi, kuphele umtshato ngenxa yenkinkqi. Mele abe malini ke imali yakhe, kudingeka uba ide iphathwe ngabanye abantu because uthenga kwanto, akasabali, akathini. Yingulo ke leyo. Amageza anjalo ayafuneka emabambeni. Uthangana uyayilungisa yonke loo nto. Igqirha ke awufiki ulixelele ingxaki yakho, ufika ucele iindaba kuye. Nantso qha into endiyifunayo mna, ndiphathele ifoto laloo mntu, thumelela ifoto lakhe. Andifani ukupha kwaMaduncan okanye ngapha kwamaSaint Marks, ezaa ndawo zabantu abangaphilanga, unxila ade atywathwe noba unabantwana, akazazi noba unabantwana, kodwa umntu ongumama akabavaseli abantwana. Ndibana noThangana undiphe ifoto, undiphe igama lakhe, undiphe nefani yakhe. UThangana uzawundihlola loo mntu, ukuchazele ngaye uba ungumntu onjani, kube ngathi ndimfunda encwadini. Ayikho ke enye into from apho ke ngoku singagqithela phambili ke ngoku kuba ndizabe sendiyivile ezindabeni uba intsusa nonobangela yenziwa yintoni. Ningasoli amafufunyana, nithi umntu unamafufunyana, ayingawo. Ikhona intsusa ebangela uba kube njalo, yile kanye uThangana azayigubhulula apha ezintabeni. Gqobhoza uMbawula, Thangana kaRholi, Gqakraza Mabambeni, elingangeni emona. Liyafumaneka iSomerset xa uchaphazeleka kulo mcimbi ndigqiba uthetha ngawo apha, umcimbi wempambano. Chosi, camagu.